Belum nih, belum. Taruh dulu dah. Taruh dulu dah. Oh. Kalau YouTube kayaknya bebas itu. Iya, kalau YouTube mau ngerokok kek, minuman yang apa apa bang ya? Memang sepi kalau hari biasa gini. Apa? Bang kalau setelan kita kena hak kita ya? Nah, kalau yang didaftarin itu 10 orang nonton tuh. Sama kita kalau dari sini, dari handphone. Nah, Tapi ya web. Iya. Hah? Lagunya terkenal nggak sih? Nggak tahu dah. Ntar pas di-upload Oh iya. terkenal. Kalau di daftar hak cipta. Haji Assalamualaikum mana bang? warahmatullahi wabarakatuh. Haji mana bang? Haji lagi di rumahnya dia. Halo bang, iya halo. Daerah Dua bocil lagi di rumahnya. Ini Adin bukan sih? Ya iyalah. Iya, namanya Adin kan ya? Ini Adin ya? Hah? Apa? Itu orang ya kan? Ini Adin bukan sih ya? Dia nanya, Apa? ini Aden bukan sih? Gitu. Iya, iya benar. Masnya bukan ya? Ngopi abang, ngopi tuh. Lagi pada ngopi abang kok. Gimana Bang Aden kabarnya? Alhamdulillah sehat. Berkat doa abang Amemko biar pada sehat semuanya. Mana yang kagak ada yang komen bang? Ini kalau dipegang tuh. Kalau ada komen baru baru nong. Nah, kagak konten lagi bang. Insya Allah nanti bang bulan-bulan besok nih lagi fokus nih. Bang ya bang. Lagi fokus nih. Itu Bang Aden, Bang Kiki, Bang Kikinya mana? Bang Kiki deh lagi bisnis bang, dia kan lagi mau Idul Adha nih. Jadi lagi bisnis hewan kurban. Iya bener-bener. Ya kan kalau di Indonesia kambing sama sapi, kalau dia bisnis babi bang. Kagak. Ada kali sana. Bang, saya telepon. Saya telepon. Apaan tuh bang? Mana nih? Assalamualaikum Bang, salam dari Brigade Jawara Betawi 411 Salam, Korwil. Hah? Jawara Betawi 411 Korwil Jakarta Timur. Salam abang buat keluarga besar Jawara Betawi 411 Korwil Jakarta Timur, biar pada sehat, biar pada kompak, biar pada sukses ya abang. Salam buat ketuanya masing-masing. Iya, ketuanya Habib Hasan Al-Mahsur. Salam buat Habibana Habib Hasan bin siapa bang? Al-Mashhur. Al-Mashhur. Doa bidoa biar pada sehat semuanya ya bang. Insya Allah nanti kalau main di Jatim mampir-mampir bang tempat abang. Iya. Bang Aden pantun bang, pantun gimana? Jaktim Jakarta Timur sono kan ya? Taman Mini ya Pondok Gede. Iya, main-main. Nah, kalau nggak salah ntar tanggal berapa ya Bang Kiki di Jaktim? Oh Bang Kiki acara sunatan di Jakarta Timur tanggal 21 Juni. Juli kagak ada jam sama sekali bang. Kemarin doang tuh. Soalnya tanggung sih mau Idul Adha. Iya. Bang, bang, bang. Bang gitu. Nggak kelihatan bang komen-komennya. Iya. Orang mana bang? Salam dari Tanjung Duren Selatan. Orang mana kita, orang Selipi, Selipi. Oh Tanjung Duren deket dong ya? Iya sini. Iya, sini Tanjung. Biar kelihatan. Bang Aden pantun, Bang. Pantun apaan? Nggak fokus, Bang. Parah lah. Bocil nih, bocil. Davi Gaming namanya, Davi Gaming. Oh iya. Di game. Acara Lebaran Betawi Nganten Temat tanggal 25 26 di Kampung Tengah. Kampung Condet, Condet. Condet, Bang, emang ada acara? Itu. Tanggal 25 26 katanya. Insya Allah, Bang, nanti tanggal 25 tanggal 26 merapat, Bang, ke Condet. Kirim lokasinya aja, Bang. Insya Allah rame anak-anak sanggar, Bang, sono, Bang. Boleh tuh, iya. Ada kita yang ada. Ketok, Iya ketok benar. di sono ya. Iya boleh tuh. Bener 25 tuh, 26. tapi, Bang, tuh acaranya bener, Bang, tanggal 25 26, Bang. Kalau bener kita merapat ke sono nih, Bang, ntar. Sama rekan-rekan. Ramein aja silaturahmi. Siap, Abang. 25, Alamatnya, 26. Condetnya mana, Bang? Condet luas. Iya itu sepanjang jalan tuh kali ya. Sepanjang jalan Condet kali, Bang, ya. Bener kali. Ya udah, ntar berarti tanggal 25 26 ya. Di tanggal 25-nya aja sono. Iya. Kirimin lokasi tempatnya, Bang. Lokasinya, Bang, ya. Insya Allah ntar kita merapat nih, Bang, tanggal 25. Ya, kurang tahu, nanti kabarin lagi. Dia udah tahu, Bang. Ya udah, ntar nanti kalau tahu acara lokasinya di mana kabarin aja, Bang. Insya Allah ntar kita merapat, Bang. Abang tadi live di TikTok kan? Iya, benar. Iya, mau live di nyoba TikTok. nge-live di TikTok, soalnya TikTok kemarin habis ke apa tuh? Habis ke Bennett. Ke Bennett selama 3 minggu. Jadi nggak bisa ngapain-ngapain. Sekarang baru bisa, alhamdulillah. Boleh tuh dengan ini Condet ya kan. Iya. Vlog. Kemarin ada, oh kemarin juga tuh Tanah Abang, mana tuh di Bogor sih. Oh enggak, kita pas acara Tanah Abang lagi main, Bang. Oh main ya? Iya di Bogor. Tapi kagak datang. Tuh. Yang ini. Assalamualaikum buat Sanggar Almarhum. Salam dari Sanggar Silo Monyet Putih, Bang. Di mana? Salam selalu buat Sanggar Silo Monyet Putih ya, Bang. Biar pada sehat semuanya. Tadi mau ketemu untuk nikahan Pak D, Pak D-nya udah diambil oleh Maha Kuasa. Oh, lumayan. Habis dirokin tadi. Misman. Waalaikumsalam. Di Lanpros. Kota Tulung Agung, Jawa Timur. Hadir katanya. Hadir biar pada sehat buat Jawa Timur, Jawa Timur, Jatim ke Jakarta Timur tuh, Bang. Jawa Timur. Oh iya, Tulung Agung ya. Tulung Agung udah Jawa Timur. Iya. Tulung Agung. Jatim, Jatim. Oh, di Oh. Kaifa haluk Kang apaan sih ya? Kaifa haluk Kang Mas. Kalifa haluk Kang Mas tuh kurang paham Bang kasihnya gitu ya. Ini nggak dibahas nih kan. Ntar dikit lagi upload. Iya. Ntar malam upload. Upload. Iya, upload video terbaru. Semoga antum dan rekan selalu diberi kesehatan, dilancarkan segala urusannya. Amin. Amin ya robbal alamin. Makasih Bang Bolo, Bolo Rosio Channel. Bolo Rosio Channel. Jadi nanti dilanjut lagi, pengen upload video Palang Pintu, jangan lupa tuh ditonton nanti malam video almarhum ya. Itu biar pada sehat, biar pada sukses. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jadi yang ini aja dulu, Bang.